7 potret Salma Salsabil pemenang Indonesian Idol 2023. 4 kali gagal di pencarian bakat. Liputan6.com. Jakarta. Ajang pencarian bakat Indonesian Idol 2023 resmi berakhir pada Senin, tanggal 22 Mei tahun 2023. Salma Salsabil pun berhasil menjadi pemenang di ajang tersebut mengalahkan Nabila Taqiyah. Mari kita saksikan videonya berikut ini. Wanita asal Probolinggo ini pun berhasil mencuri perhatian banyak penonton dengan penampilannya selama mengikuti ajang Indonesian Idol. Kebahagiaan atas kemenangan Salma Salsabil ini juga turut dirasakan banyak netizen terutama warga kota Probolinggo. Bahkan, beredar di media sosial momen saat warga nonton bersama malam final Indonesian Idol 2023 di area alun-alun viral di media sosial. Sebelumnya, wanita dengan nama lengkap Salma Salsabil, alia Putri Mandaya pun diketahui pernah mengikuti ajang pencarian bakat. Tak tanggung-tanggung, dirinya pun mengikuti 4 ajang pencarian bakat. Namun, ia selalu mendapatkan kegagalan di berbagai ajang tersebut. Dirangkum liputan6.com dari akun Instagram @salmasalsabil12. Berikut ini beberapa potret Salma Salsabil yang berhasil meraih gelar juara di ajang Indonesian Idol 2023. Selasa tanggal 23 Mei tahun 2023. 1. Salma Salsabil berhasil menjadi juara di ajang Indonesian Idol 2023. 2. Wanita kelahiran tanggal 12 Februari tahun 2002 ini diketahui merupakan mahasiswi jurusan penyajian musik di ISI Yogyakarta. 3. Indonesian Idol bukanlah ajang pencarian bakat pertama yang Salma ikuti. 4. Sebelumnya dirinya pernah mengikuti ajang pencarian bakat lainnya, namun gagal. 5. Wanita 21 tahun ini pun selalu berhasil mencuri perhatian penonton dengan suara dan penampilannya. 6. Bahkan, banyak pula netizen yang menantikan penampilan Salma di industri musik tanah air. 7. Berbagai ucapan selamat juga diberikan netizen atas kemenangan Salma dalam akun Instagram pribadinya. Nah, itulah tadi sekilas informasi Salma Salsabil, pemenang Indonesian Idol 2023. Untuk informasi selebritas selanjutnya, jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan tombol loncengnya. Terima kasih.